Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Namanya kalau Bapak. Silakan masuk. Bu, abdi teh di dokter di warung Ya. tadi ya. Oh, mohon. Bapak kunaon teh mau masker? Tenang. Dipakai masker dulu ya. Enggak ada daya di bumi. Oh, iya. Pakai masker dulu ya. Bapak masih batuk enggak? Nyata pungung itu sepatu Masih batuk ya Pak ya. Bapak tos terang kan kumaha cara batuk nu sae teh? Nggak ya? Mohon. Bapak cara batuk yang baik, yang bagus itu tos terang tak caranya bagaimana batuk? Dah dimasuk ya, wen nutup nate. Mohon. Ya. Gitu. Jadi batuk yang etika batuk yang baik itu Bapak kalau misalkan batuk atau bersin, tutup hidung dan mulut Bapak ya dengan menggunakan tisu atau sapu tangan atau lengan bagian dalam. Nah, itu cara dengan menggunakan tisu, kemudian atau sapu tangan atau lengan bagian dalam. Nah, kalau batuk atau bersin seperti begini banget ya, menggunakan lengan bagian. Nah, betul. Kemudian boleh pakai ini tapi menggunakan tisu atau sapu tangan ya. Kemudian tisu tadi, kalau Bapak menggunakan tisu, tisunya dibuang ke tempat sampah ya, ke tempat yang tertutup ya, tempat sampahnya. Kemudian tangan Bapak cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau pencuci tangan yang mempunyai kandungan alkohol. Dan yang terakhir, Bapak menggunakan masker setiap hari di rumah untuk mengurangi penularan kepada orang-orang sekitar Bapak, untuk mengurangi penularan pada orang-orang yang dicintai oleh Bapak di rumah. Itu ya cara batuk dan bersin yang baik. Bagaimana cara etika batuk yang baik tadi kita praktekin lagi ya biar menggunakan tangan tapi sambil menggunakan tisu atau aduk. Ya betul, sapu tangan juga sapu bisa. Tangan ya gitu atau ditutup ini ke bagian tangan tengah ya. Bagian dalam. Bagian dalam. Ya. Kemudian bagaimana? Selanjutnya kalau menggunakan tisu bagaimana Bapak? Tisunya yang sudah tisunya dibuang Iya. ke tempat sampah ya. Iya betul. Ya. Tempat sampah dengan sampah ya. Kemudian lupa Bu. Kemudian udah tisu, kita cuci tangan Bapak. Cuci tangan. Pakai sabun ya Mbak? Iya. Cuci tangan dengan menggunakan air mengalir, menggunakan dengan air bersih dan sabun atau pencuci tangan dengan kandungan alkohol. Mana Bapak? Ulang lagi. Cuci tangan. Cuci tangan pakai sabun. Ya. Dibasuh. Iya. Lalu dibasuhnya sama air yang mengalir. Iya Gitu, betul, Bu. betul. Ya. Kalau pakai cairan Iya. pencuci menggunakan yang mengandung Oh, ya. Dan satu lagi yang terakhir harus menggunakan apa Bapak? Masker ya? Iya betul, bagus Bapak. Sok ayah di gitu. warung mau gini. Oh gitu. Bisa Nah, kalau sesah di warung sesah. susahnya. Berarti kalau gitu kalau batuk sama bersin bisa pakai sapu tangan. Nah kalau begitu, kan Bapak pakai masker. Nah bagusnya kalau pakai masker, pakai sarung tangan, sapu tangan, batuknya dengan Tengah tangan. ya gitu ya. Bagaimana Bapak sudah mengerti? Ya, nanti Bapak praktekkan di rumah ya. Setiap batuk, setiap bersin Bapak harus begitu caranya ya. Harus menggunakan tadi yang saya kasih tahu 4 macam itu ya. Ya, enggak. Mudah-mudahan nanti bisa dipraktekkan ya dan harus dipraktekkan di rumah ya. Betul, Non. Ya.